Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para dimati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul di tempat yang bahagia ini untuk meneruskan pengajian kita di dalam ilmu hadis, yaitu kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah dengan yang mengabulkan segala hajat dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita keselamatan di dunia dan keselamatan di akhirat, kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi daripada mana kita berhenti pada pengajian kita yang lepas, kita sedang berada di dalam fasal yang mana penulis membicarakan tentang khusyuk di dalam solat. Khusyuk yang di dalam solat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita khusyuk di dalam solat yang kita kerjakan. Dan seperti mana kita maklum bahawasanya Allah Subhanahu wa taala Dia meletakkan kejayaan manusia di dalam salat. Dengan itu, apabila muadzin jadi mengatakan hayya 'alas salat, ia diikuti dengan hayya 'alal falah. Ya, ini kita mengajak orang kepada salat dan kita mengingatkan kepada orang bahawasanya salat ini membawa kepada kejayaan. Tetapi salat yang bagaimana membawa kepada kejayaan? Sebab dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa taala mengancam orang yang melakukan salat. Allah mengatakan ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'u'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Selepas itu apa ayatnya? Fawailul lil musallin. Yani ayat ini pula mengatakan celaka bagi orang yang melakukan salat. Masya Allah, bagaimana orang melakukan salat jadi mendapat kecelakaan pula. Tapi dalam ayat yang lain Allah mengatakan qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Telah berjaya orang yang beriman, mereka-mereka yang khusyuk dalam salat. Jadi dalam satu ayat mengancam orang yang melakukan salat yang tidak ada khusyuk di dalamnya, dan ayat yang lain Allah memuji orang yang melakukan salat dengan khusyuk, bahawasanya mereka adalah manusia berjaya. Ancaman Allah apabila Allah mengatakan fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun. Kenapa orang melakukan salat tetapi dia mendapatkan kecelakaan apabila dia melakukan salat? Sebab dia lalai daripada salatnya. Ini masalah yang besar. Lalai daripada salat. Sebagian dari ulama kita mengatakan lalai daripada salat yang dimaksudnya kadang-kadang salat, kadang-kadang tak salat. Dia ikut mood. Kita lihat sebagian dari orang Islam, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada perkara ini. Kita alhamdulillah, saya rasa yang datang di masjid insya-Allah kita jaga salat yang lima waktu. Lebih lagi haji-haji di sini, masya-Allah. Ada sebahagian daripada jemaah yang saya kenal di sini solat 5 waktu di masjid. Saya pun tak mampu solat 5 waktu di masjid, tapi masya-Allah ada sebahagian dari jemaah yang di Masjid Al-Karam ni yang tiap-tiap hari melakukan solat ini di masjid. Ini betul luar biasa. Kalau zaman sekarang kita mengatakan luar biasa. Sebab zaman sekarang kalau seorang itu dapat menjaga solat 5 waktu dikirakan masya-Allah, yang orang ini bagus.
Tetapi bagaimana yang kalau sekiranya seseorang itu kadang-kadang dia solat, kadang-kadang tak solat. Dia tengok pun, kalau solat subuh susah sikit nak bangun. Dari biasa solat subuh selalu qada. Tapi kalau solat zuhur senang sikit sebab kerja ada break time, bolehlah solat. Solat asar pun boleh juga. Tetapi yang ini ada bahagian dari solat, ada sebagian orang mereka meninggalkannya. Maka meninggalkan solat ini dosanya besar kalau ia ditinggalkan dengan sengaja. Jadi itu sebab yang di solat ini Nabi SAW sangat menekankan. Nabi mengatakan as-salatu imaduddin. Solat itu adalah tiang agama. Wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Barang siapa yang meninggalkan solat seolah-olah dia telah meruntuhkan agama. Barang siapa yang meninggalkan solat yakni seolah-olah dia telah meruntuhkan agama. Barang siapa yang membangunkan solat, maka dia telah membangunkan agama. Jadi kita lihat dari solat di dalam Islam adalah daripada rukun iman yang paling penting selepas kalimah syahadat. Selepas ini asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yakni apabila seorang ini masuk ke dalam agama Islam, maka perkara yang penting yang diwajibkan dia melakukan adalah yakni dia mendirikan salat. Jadi salat tak boleh main-main, sebab kalau kita main-main dia boleh mendatangkan musibah. Kalau kita memainkan yakni salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita umat Islam alhamdulillah kita bersyukur sebab Allah memberikan kita salat. Salat ini nikmat sebenarnya. Dia bukan satu beban. Salat ini dia adalah nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dengan kita melakukan salat, Allah akan mengampunkan dosa. Dengan kita melakukan salat, Allah selesaikan masalah kita. Dengan kita melakukan salat, Allah kabulkan doa kita. Dengan kita melakukan salat, Allah menjaga kita daripada musibah dan bala. Maka salat yang mendatangkan kebaikan demi kebaikan di dunia dan akhirat. Salat mendatangkan ketenangan hati yang mana tidak dapat dibeli dengan wang. Hari ini manusia keadaan mereka gelisah. Lebih-lebih lagi ini dengan datangnya COVID dan sebagainya, manusia takut. Sama ada besok kerja bagaimana dengan financial saya, bagaimana dengan keadaan rumah saya, bagaimana dengan keadaan kereta saya, bagaimana dengan keadaan keluarga saya. Manusia bimbang. Manusia kalau tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan mendapatkan yakni kebimbangan dan kegelisahan. Tetapi dengan kita melakukan salat, Allah akan memberikan tumakninah. Allah memberikan ketenangan. Itu sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Yani dengan mengingati Allah, Allah akan memberikan ketenangan hati. Hari ini manusia nak mengetahui bagaimana nak dapat hati yang tenang. Tetapi subhanallah, kalau orang mengetahui salat, Allah memberikan ketenangan hanya melalui salat, manusia akan masuk dalam agama Islam. Tetapi masalahnya manusia tak merasai dan tidak mengetahui. Tapi kita, Allah telah memberikannya. Maka ini adalah nikmat yang besar. Itu sebab apabila salat diwajibkan, para sahabat Nabi SAW bergembira. Kalau kita baca sirah Nabi SAW, apabila salat ini diturunkan, yakni selepas peristiwa Isra dan Mi'raj, bila Nabi SAW mengajarkan kepada para sahabat salat ini 5 waktu, Masya Allah, mereka mendakapnya dengan penuh kegembiraan, seolah-olah seperti hari raya. Sebab ini mereka mengetahui ini adalah pintu kita mendapatkan khazanah Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh terus ingat kepada Allah, terus minta kepada Allah. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Maka mereka usahakan atas khusyuk. Bagaimana nak dapatkan khusyuk? Sebab Nabi SAW menekankan apabila kita salat kita ini hanya menjadi manfaat kalau kita ingat kepada Allah di dalamnya. Tapi kalau kita salat tak diingat kepada Allah, maka dia tidak memberikan banyak manfaat. Kita setakat menjalankan kewajipan sahaja. Tetapi untuk kita mendapatkan manfaat rohani, dan salat menjadi sebab Allah selesaikan masalah kita dan mengampunkan dosa kita dan mendekatkan kita kepadanya dan menjaga kita daripada segala bala dan bencana, maka dia memerlukan kepada zikrullah dan khusyuk di dalam salat.
Jadi itu sebab kita lihat para sahabat Nabi SAW, dia apabila melakukan salat, sebelum dia habis salam, Allah kabulkan doa. Sebelum habis salam, cuba bayangkan. Ada seorang sahabat, dia tidak ada hujan, dia tanam tanaman tidak ada air. Maka dia pun melakukan salat untuk berdoa kepada Allah agar Allah menurunkan hujan. Belum dia salam, hujan pun turun. Ini perkara yang biasa berlaku pada zaman Nabi SAW. Kita lihat kisah Umar Khattab dalam kemarau. Mereka melakukan solat istisqa. Dalam solat Allah turunkan hujan. Jadi belum lagi habis ini daripada melakukan solat. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, rumah tidak ada makanan, melakukan solat ini 2 rakaat di masjid. Dan dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah memberikan makanan. Apabila dia balik ke rumahnya, maka tempat gandum itu mengeluarkan gandum. Sehingga dari isteri dia melihat dia perkara sangat luar biasa. Gandum ini keluar daripada batu. Ini berlaku. Gandum ini keluar daripada batu. Jadi apabila dia mengangkat batu itu, gandum berhenti. Maka dia datang kepada Nabi SAW dan menceritakan kepada Nabi, ya Rasulullah, ini berlaku. Nabi mengatakan, kalau kau tak angkat batu, sampai kiamat ini gandum akan keluar. Sampai kiamat. Ini adalah daripada kekuatan yang di salat. Itu sebab kita lihat para sahabat Nabi SAW, Allah memberikan kepada mereka kemenangan dalam tiap-tiap perkara. Bagaimana mereka mendapatkan kemenangan? Bagaimana mereka mendapatkan kemenangan yang besar? Mereka dapat menjatuhkan kerajaan Rom. Tak ada orang boleh faham sampai hari ini bagaimana Rom ini boleh kalah pula dengan orang Arab yang miskin. Sebab kaum Arab ini dia adalah kaum yang dipandang rendah zaman dahulu. Sebab kebanyakan mereka tak tahu baca dan tidak tahu menulis. Mereka ummiin, seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran. Bagaimana kaum ini dapat kalahkan Rom? Rom yang sudah 1000 tahun bertapak dengan tentera mereka dengan banyak sekali. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemenangan dalam peperangan Yarmouk ini sebagai misal. Kisah peperangan Yarmouk kan kita selalu dengar, Khalid bin Walid dan sebagainya. Ini semua adalah dengan kekuatan iman, kekuatan yang kerohanian, dan Allah mengabulkan doa mereka. Mereka apabila mengangkat tangan, sebelum ini mereka doa, Allah dah kabulkan. Kita hari ini kita doa, kadang-kadang ini kita doa. Ada jemaah yang bukan di masjid lain. Dia mengatakan, saya banyak kali doa tapi belum lagi dikabulkan dari doa saya. Jadi kita nak kena bersabar. Kadang-kadang kita pun nak kena lihat solat kita bagaimana. Dosa kita sudah taubat atau belum taubat? Kalau kita ada melakukan dosa dan kita belum taubat daripada dosa, kadang-kadang kita doa tidak dikabulkan. Apa sebabnya? Sebab dosa ini dia hijab. So, ulama kita mengatakan sebelum kita doa, maka disunatkan kita baca istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Sebab bila kita salat, lepas yang daripada salat, Nabi SAW mengajarkan kepada kita istighfar, supaya Allah ini mengampunkan dosa kita. Dengan itu Allah mengabulkan doa kita. Tapi kalau sekiranya kita banyak melakukan dosa misalnya, dan kita mengambil solat pun inting, ada mood solat, ada mood tak nak solat, ada masalah ada solat. Tapi kalau duit banyak, tak perlu solat. Tapi kalau masalah, ya Allah yang dibantulah. Maka kita nak kena kembali kepada Allah dan bertaubat, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengabulkan insya-Allah. Jadi perbicaraan ini tentang solat ini sangat panjang lebar. Kalau kita nak bicara tentang salat ini, masya-Allah 3 jam ini boleh terus. Ini adalah sebagai mukadimah sahaja. Yang kepentingan kita usahakan atas salat. Ada misalnya menyangkakan salat ini selagi mana kita salat dah cukup. Tak, dia bukan begitu. Salat ini dia perlu diusahakan. Dia perlu diusahakan. Misalnya keadaan kita melakukan salat hari ini, dia masih lebih baik daripada semalam. Sekarang kalau kita muhasabah kita punya diri misalnya, bagaimana dengan salat kita hari ini dan tahun lepas? Ada beza kita, ada beza. Misalnya dalam segi khusyuk dalam salat, ada beza kita, ada beza. Kalau kita mendapati, Masya Allah, tahun ini kita punya salat khusyuk lebih sikit, yakni kita punya zikrullah
lebih daripada tahun lepas. Maksudnya kita ada kebaikan, yakni maksudnya kita menjadi lebih baik. Tetapi kalau kita sama saja, ataupun dulu Masya Allah ini kita dapat yang khusyuk, sekarang yang ini dah kurang, maka kita perlu usahakan lagi dan lagi. Dan usaha dalam solat yang ulama kita mengatakan tak boleh habis sampai mati. Usaha atau solat ini dia tidak boleh habis. Dan syaitan yang ini akan mengganggu kita dalam solat. Ini lagi satu perkara kita nak kena faham. Sebab syaitan dia tahu kalau kita khusyuk dalam solat, Allah akan kabulkan doa. Dia tak nak ini. Jadi dia akan kacau kita masuk solat ini dia was-was. Itu sebab dalam Al-Quran ini Allah menyatakan qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Yani kita berdoa yang kepada Allah dan berlindung kepadanya daripada kejahatan waswas ini syaitan. Dan syaitan dia akan cuba sedaya upaya supaya kita tidak mendapatkan khusyuk. Sebab dia tahu kelebihan Allah akan memberikan bagi mereka yang mendapatkan khusyuk. Tapi soalannya adalah bagaimana ini kita nak usahakan atas perkara ini? Bagaimana ini kita nak usahakan atas yang ini perkara ini? Daripada perkara yang biasa dengan para ulama kita, mereka mengatakan berkenaan dengan khusyuk ini di dalam solat. Ada kaedah, ada satu kaedah yang mengajarkan kepada kita cara untuk usahakan atas khusyuk. Cara ini untuk usahakan atas khusyuk. Cara ini adalah, kaedah ini adalah bagaimana kita dapat membawa sifat di luar solat ke dalam solat. Ini kaedah. Bagaimana kita membawa sifat luar solat ke dalam solat. Ini adalah kaedah untuk usahakan atas khusyuk. Apa ini yang dimaksudkan? Kembali bagaimana kita dapat membawa sifat dalam solat keluar solat. Bagaimana kita dapat membawa sifat dalam solat keluar solat. Saya akan terangkan. Saya rasa mungkin kali yang lepas saya dah terangkan perkara ini, tapi mungkin saya terangkan lagi sebab ini lain penting. Sekarang kita menanyakan soalan. Kita apabila melakukan salat, disunatkan kita merendahkan pandangan, betul ke tidak? Yani kita apabila kita melakukan salat, disunatkan kita melihat ke tempat sujud. Maka daripada cara untuk mendapatkan khusyuk dalam salat adalah apabila kita keluar daripada salat, kita merendahkan pandangan. Yani maksudnya bila kita berjalan di luar, kita menjaga mata kita. Ini kita berdoa mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik, sebab masyarakat yang kita tinggal penuh dengan cabaran ini hari ini ya. Sebab kebanyakan orang ini bukan Islam atau pakaian mereka kebiasaannya tidak menutup aurat. Ini adalah ujian yang besar bagi kita. Lebih-lebih lagi pada remaja. Jadi bagaimana kita dapat menjaga mata kita? Jadi menjaga mata ini adalah daripada sebab mendapatkan khusyuk di dalam solat. Masya Allah, yang ini kena luar biasa. Itu sebab dalam Al-Quran ini Allah memerintahkan kita, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Katalah kepada orang yang beriman supaya merendahkan pandangan mereka. Merendahkan pandangan ini maksudnya tidak melihat kepada perkara yang haram. Tidak melihat ini kepada perkara yang haram. Zaman sekarang bila kita membicarakan tentang merendahkan pandangan, bukan saja bila kita berada di luar, tapi apabila kita berada di depan handphone. Sebab merendahkan pandangan di zaman sekarang, di depan komputer dan di depan laptop ini dan di depan handphone. Jadi kenapa? Sebab subhanallah, yang di zaman sekarang komputer dan handphone dan gadget ini, kalau satu orang itu tidak ada iman, dia boleh melihat segala-galanya. Lebih dahsyat ini daripada apa yang dilihat ini di masyarakat. Boleh faham insya-Allah ya maksud saya? Ya, zaman sekarang dengan ada di internet, kalau kita tak jaga kita punya mata, habis. Macam-macam ini. Kalau tidak ada iman, satu orang ini boleh lihat apa saja yang berada ini di dalam sana. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Jadi ini adalah sifat yang pertama, salah satu daripada sifat salat, iaitu merendahkan
merendahkan pandangan. Yang kedua, daripada sifat di dalam salat adalah zikrullah. Betul ke tidak? Sebab zikrullah ini daripada sifat salat. Mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang bagaimana kita nak menghidupkan zikrullah di luar salat? Ini soalan. Apa maksudnya? Maksudnya apabila kita keluar daripada salat, bila kita berada di rumah, kita berada di tempat kerja, kita berjalan nak pergi masjid, balik masjid, apakah tahap kita mengingati Allah Subhanahu wa taala? Berapa banyak kita ingat kepada Allah? Yang ini maksudnya dalam satu hari berapa banyak kita ingat kepada Allah? Kalau orang menanyakan kita soalan ini, dalam satu hari tolak masa kita tidur, letak kita tidur 8 jam. Jadi berapa jam kita ada? Kita ada 16 jam. Dalam masa 16 jam, berapa lama kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala? Jadi kita boleh tahu kan? Jadi misalnya biasanya dalam solat kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ada zikir harian di misalnya, kita tiap-tiap hari ada sedikit daripada bacaan Al-Quranul Karim. Tapi selain daripada itu, begitu juga termasuk waktu kita belajar agama ataupun kita mengajar agama, ini juga zikrullah. Jadi kita boleh lihat lebih banyak masa kita ingat kepada Allah, dia memberikan kesan kepada solat kita. Itu cerita. Jadi ada orang yang Masya Allah ini dia ingat kepada Allah lebih, ada orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala kurang. Itu sebab Allah mengatakan dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah mengatakan, wahai mereka yang beriman, hendaklah kamu ingat kepada Allah dzikran katsira. Ingat ini kepada Allah dengan ingatan yang banyak. Itu sebab zikrullah ini tidak ada had bagi. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ingat kepada Allah seperti mana Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, pada tiap-tiap masa dan keadaan, hatta dalam waktu tidur. Yang mana Nabi mengatakan, mata aku tidak tidur. Mata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tutup, akan tetapi hati yang celik, sentiasa ingat kepada Allah. Itu adalah para Nabi dan Rasul. Pada tiap-tiap masa dan keadaan mereka ingat kepada Allah. Tapi kita ni manusia yang biasa, banyak kekurangan. Kita mungkin dalam satu hari ingat kepada Allah mungkin 15 minit. Jadi dalam masa 16 jam, mungkin yang kita ingat kepada Allah setengah jam ataupun 1 jam. Ini saya hanya memberikan misal, bukan saya mengatakan jemaah di sini. Misal Tetapi kita lihat kalau main game misalnya dalam remaja zaman sekarang, ada remaja misalnya dia boleh main game tiap hari misalnya 4 jam. Ataupun dia tengok bola ataupun YouTube 3 jam. Tetapi ingat kepada Allah Subhanahu wa taala sangat kurang sekali. Jadi ini adalah daripada sifat salat, bagaimana kita nak bawa di luar salat. Jadi bila kita ingat kepada Allah di luar salat, mudah bagi kita ingat kepada Allah di dalam salat. Tapi kalau kita di luar salat tidak ingat kepada Allah, susah kita nak ingat kepada Allah dalam salat. Ada orang menyangka senang kita ingat kepada Allah dalam salat. Saya mengatakan bukan perkara yang senang. Kalau kita menanyakan soalan, adakah mudah kita ingat kepada Allah dalam salat? Mudah ke susah? Adakah mudah kita ingat kepada Allah dalam salat? Bukan perkara yang mudah. Betul ke tidak? Kita apabila kita melakukan salat, kita tahu, lihat apa kita fikir dalam salat. Bila imam ini baca Fatihah ini, adakah kita merenungkan bacaan? Apabila kita membaca surah, adakah kita merenungkan bacaan kita? Apabila kita sujud, adakah kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala? Apabila kita rukuk, adakah kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala? Bila kita baca tasyahud, adakah kita ingat kepada Allah? Kita boleh tahu. Ingat kepada Allah dalam salat bukan perkara yang mudah. Dia memerlukan kepada usaha. Jadi kalau seseorang itu dia tidak biasa ingat kepada Allah di luar salat, susah baginya nak ingat kepada Allah dalam salat. Tapi kalau kebiasaannya ingat kepada Allah di luar salat, dia masuk ke dalam salat mudah ini baginya ingat kepada Allah SWT. Maka ini adalah kaedah. Ini adalah kaedah. Mudah-mudahan Allah SWT memudahkan kita
Amin ya rabbal alamin. Jadi ada banyak lagi sifat-sifat yang di dalam salat. Daripada sifat yang di dalam salat ini adalah kita mengatakan merendahkan pandangan, mengingati Allah Subhanahu wa taala, dan sifat dalam salat adalah anggota badan kita hanya melaksanakan apa yang diperintahkan, tidak melaksanakan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita dalam salat ini, kalau sekiranya badan kita bergerak dengan banyak, apa jadi pada solat kita? Satu orang kalau masuk ke dalam solat dan dia jalan sana jalan sini, batal solat dia, betul ke tidak? Jadi dia nak kena jaga anggota badan, dia tak boleh gerak. Dia tidak boleh bergerak. Dia tidak boleh melakukan perbuatan-perbuatan selain perbuatan solat. Sebab ia boleh membatalkan solat. Jadi maksudnya di sini adalah perbuatannya hanya mengikuti kepada apa yang diperintahkan oleh Allah. Jadi daripada sebab ini mendapatkan khusyuk dalam solat adalah kita menjaga perbuatan kita. Apa maksud ini menjaga perbuatan? Maksudnya adalah bagaimana kita nak memastikan perbuatan kita seharian. Ini kita membicarakan di luar solat. Bagaimana kita nak memastikan perbuatan kita dan lidah kita dan mata kita dan telinga kita dan pendengaran kita dan pemikiran kita kesemuanya melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah SWT. Ini juga bukan perkara yang mudah. Kan ini terus terang, betul ke tidak? Bukan perkara yang mudah. Yang kita manusia ini hari ini tiap-tiap hari kita melakukan, tiap-tiap hari kita melakukan dosa. Cuma insya-Allah ini kita nak belajar-belajar dan kita menanamkan keazaman. Dan kita istighfar dan taubat kepada Allah atas ini dosa-dosa kita yang lepas. Dan insya-Allah yang kita menanamkan keazaman mulai daripada hari ini insya-Allah. Saya pun sama juga. Saya juga melakukan keazaman ini. Dan saya mengajak jemaah sekalian sama-sama insya-Allah supaya kita mendapat barakah bulan Zulhijjah. Kita masih berada dalam bulan yang barakah ya. Ini adalah bulan yang Zulhijjah, mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita ini, doa yang khusus untuk kita mendapatkan khusyuk dan Allah mengampunkan dosa, dan mudah-mudahan Allah membangkitkan semangat kita insya-Allah. Dapat kita menghidupkan makna ini. Itu yang penting. Sebab maksud yang kita belajar bab ini adalah untuk kita mempraktikkannya. Sebab akhirnya bagaimana kita nak mengamalkan itu cerita. Kita boleh berbual ini tentang khusyuk yang ini mungkin 5 jam. Tetapi kalau kita tak ada usaha atas khusyuk, dia tidak mendatangkan manfaat. Jadi insya-Allah sama-sama kita menanamkan keazaman. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah memudahkan kita insya-Allah taala. Jadi sekarang insya-Allah kita akan kembali kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita telah sampai kepada hadis 258, yang mana penulis ini mengatakan wa anhu qala kana kiramun li Aisyah satarat bihi janib baitiha فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم أميطي عنا كرامك هذا فإنه لا تزال تصاويره تعرض لي في صلاتي. رواه البخاري. Hadis ini merupakan hadis Bukhari yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Aisyah. Yang ini dia mengatakan bilik Nabi SAW ada cadar seperti apa? Ini kata cadar. Ini dalam bahasa Arab kita panggil kiram. Jadi Anas ini mengatakan pada bilik Aisyah ada cadar, curtain. Dan pada satu hari Nabi SAW memerintahkan Aisyah untuk buka ini cadar. Apa sebabnya? Sebabnya cadar ini dia ada gambar-gambar dan warna-warna yang menyebabkan Nabi SAW terasa hindar untuk mendapatkan khusyuk dalam solat.
Jadi Nabi SAW ini dia melakukan salat, di sebelahnya ada cadar ini. Tapi cadar ini ada gambar. Maka Nabi SAW memerintahkan kepada Aisyah untuk membuka cadar itu. Apa sebabnya? Sebab dia memberikan kesan kepada salat dari Nabi SAW. Jadi maksudnya di sini Nabi SAW sangat prihatin untuk mendapatkan khusyuk di dalam salat. Maka apa sahaja perkara yang menghindarkan dia daripada khusyuk, dia akan melakukan sesuatu untuk mengelakkannya. Maka di sini ulama kita mengatakan, apabila kita melakukan salat, elakkan kita meletakkan di hadapan kita benda-benda yang dapat menghindarkan khusyuk. Elakkan kita meletakkan benda-benda yang menghindarkan khusyuk. Kalau zaman sekarang di sana, kalau kita solat di rumah di sana, jangan kita solat di hadapan televisyen yang sedang buka. Jadi satu orang dia melakukan solat Allahu Akbar, di depan dia ada televisyen. Televisyen yang sedang menayangkan movie. Ini kita mengatakan perbuatan seperti ini dia akan menyebabkan kita hilang khusyuk. Akhirnya yang kita tengok TV. Jadi apabila kita melakukan solat, benda-benda seperti ini kita nak kena berjaga-jaga. Zaman sekarang juga handphone. Kita ada ujian kita di masjid-masjid dan juga di rumah. Ujian yang semasa kita ujian ini semasa dalam benda ini. Ini handphone ini. Jadi bila kita nak melakukan solat, maka kita nak kena melakukan sesuatu. Jadi biasanya apa kita buat adalah kita sekurang-kurangnya kita off kita punya handphone ataupun kita letak kepada silent mode. Sebab kalau kita tidak letak ini kepada silent mode dan kita solat, orang call kita, dia akan mengganggu kita. Tapi kalau kat masjid lagi tu, yang bukan saja dia mengganggu orang yang mempunyai handphone, dia mengganggu yang ini satu jamaah. Lagi-lagi kalau lagu dia yang boleh menyebabkan orang dengar ini dan lagu yang sedap ini sebagai misal. Jadi biasanya kita di masjid-masjid kita mengatakan kepada jamaah yang ini supaya matikan ataupun meletakkan handphone ini kepada saya. Perkara yang kedua, bila kita melakukan salat, jangan kita letak handphone kita di depan kita. Yang mana semua message WhatsApp masuk semua kita dapat lihat dengan notification. Ini kita jangan kita melakukan, sebab nanti dalam solat jadi kita tahu, ini fulan bin fulan yang dia baru WhatsApp saya, apa agak ni dia nak apa. Jadi ini semua adalah perbuatan yang menghindarkan khusyuk. Saya hanya memberikan misal, maka banyak sekali misal, lebih-lebih di zaman sekarang. Jadi biasanya melakukan solat di masjid lebih mudah daripada khusyuk kalau di rumah. Sebab di rumah kita ada TV, kita ada radio, kita ada komputer, kita ada laptop. Kita melakukan solat yang ada benda-benda yang kita mungkin akan terfikir. Tetapi bila kita di masjid, maka dia memudahkan kita lebih untuk mendapatkan khusyuk. Seterusnya penulis mengatakan wattafaqa ala hadithiha fi qissati Anbijaniyah Abi Jahmin wa fihi fa innaha alhatni an salati. Kita ada hadis ini yang kedua yang membawa makna yang sama, dikenali sebagai hadis Anbijaniyah. Hadis ini Anbijaniyah, yakni ada seorang memberikan hadiah kepada Nabi SAW yang bentuk Anbijaniyah. Anbijaniyah ini kalau bahasa kita panggil seperti tikar sembahyang. Satu orang ini memberikan hadiah kepada Nabi SAW ini tikar sembahyang, dan pada tikar itu ada gambar-gambar. Maka Nabi SAW tidak mau menggunakannya, sebab Nabi mengatakan dia mengganggu aku ini di dalam salat. Jadi sekali lagi Nabi SAW sangat prihatin atas perkara yang mengganggu di dalam ini salat. Jadi ini adalah daripada sebab kita mendapatkan khusyuk, adalah kita menghindarkan perkara yang dapat melalaikan kita. Wa Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salah aw la tarji'u ilaihim, rawahu Muslim. Yani hadis ini diriwayatkan oleh Jabir bin Samurah
radhiyallahu an bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, hendaklah sesuatu kaum itu berhenti daripada melihat ke langit di dalam solat. Hendaklah sesuatu kaum itu berhenti daripada melihat ke langit di dalam solat. Yang hadis ini menerangkan makruh yang hukumnya seseorang melihat ke langit apabila dia melakukan solat. Apa yang dia punya akibat? Nabi mengatakan ditakuti penglihatan mereka ditarik. Jadi Nabi SAW ini mengatakan hendaklah orang yang melakukan solat jangan melihat ini ke arah langit, sebab ini boleh mendatangkan buta bagi mata. Maka ini merupakan larangan daripada Nabi SAW. Apabila kita melakukan solat, maka elakkan daripada kita melihat ini ke atas. Dan juga daripada sebabnya adalah dia juga menghindarkan khusyuk. Sebab apabila ini kita melihat ini ke atas, ini perkara yang sama. Seseorang itu yang dia akan fikirkan apa berada yang di atas, dan dia lihat ini apa berada yang di bahagian yang di atas dan juga bahagian yang di sebelah bawah. Maka ini semua adalah daripada perkara yang boleh menghindarkan dari seseorang ini mendapatkan khusyuk. Dan juga ini daripada larangan Nabi SAW menjadi sebab seseorang itu na'udzubillah min zalik, yakni ditarik akan penglihatannya. Walaupun kita lihat Nabi SAW di dalam ini surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Qad nara taqalluba wajhika bis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Dan dalam surah Al-Baqarah ini Allah mengatakan, sesungguhnya kami telah melihat penglihatan kamu sentiasa ke langit. Allah mengatakan, "Qad nara taqalluba wajhika bis sama'." Kami sentiasa melihat ini kepadamu ya Muhammad SAW, penglihatan kamu sentiasa yakni ke langit. "Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Kami pasti akan kembalikan kamu kepada kiblat yang kamu meridainya. Apa sebabnya? Sebab Nabi SAW pada awal Islam kiblat yakni ke Baitul Maqdis, dan Nabi SAW yakni hatinya kepada Ka'bah. Maka dia menunggu wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala agar mendatang ini perintah daripada Allah supaya dia memalingkan yakni kiblat yakni kepada masjid ini Al-Haram. Jadi Nabi SAW yang apa biasa dia melakukan, dia melihat ini ke langit, supaya yakni dia harapkan yakni mendapatkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi selepas yakni peristiwa ini, Nabi melarang sahabat-sahabatnya melihat yakni ke langit. Jadi apabila yakni kita melakukan salat, seperti mana tadi saya mengatakan, para ulama kita menekankan akan perkara ini, kepentingan yang kita menjaga mata di dalam solat. Yang disunatkan di dalam solat ini kita melihat ini ke tempat sujud. Ini adalah perkara yang akan membantu kita insya-Allah taala mendapatkan khusyuk. Kita pergi ini kepada hadis ini yang seterusnya. وله عن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافعه الأخبثان. Ini daripada hadis kita fikir membicarakan masalah ini. Yani Aisyah meriwayatkan bahawasanya Nabi mengatakan tidak ada salat bagi orang yang melakukannya di hadapan makanan. Ini kalau kita terjemahkan secara literal maknanya begini. Tidak ada salat bagi orang yang melakukannya di hadapan makanan, dan bagi orang yang melakukan salat dalam keadaan dia menahan kencing dan berak. Al-akhbatan, yakni buang air kecil dengan buang air besar. Apa maksudnya? Satu orang yang ingin salat, dia lapar, belum makan, jadi dia melakukan salat, Allahu Akbar, tapi makanan sudah hilang di tempat yang makanan. Masya Allah.
Dia belum makan ini lunch lagi, dinner pun belum makan, nak solat isyak sekarang. Dan makanan sudah dihidangkan, makanan-makanan yang sedap dan masih panas, tapi dia mengatakan saya nak solat dahulu. Masya Allah. Apa kita mengatakan kepada orang ini? Kita mengatakan lebih afdal jadi awak makan dulu. Sebab ini kalau awak ini melakukan solat, besar kemungkinan awak akan ingat makan dalam solat, maka ia pasti akan menghindarkan khusyuk. Maka Nabi mengatakan la salata bi hadrati ta'am. Tidak ada solat ini di hadapan makanan. Maksudnya melakukan perbuatan ini mengurangkan pahala solat. Mengurangkan pahala solat. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, saya harap saya belum masuk solat waktu isyak lagi. Perkara yang kedua adalah orang yang tahan kencing dan tahan buang air besar. Yang ini misalnya satu orang yang nak melakukan solat, dia tak tahan nak kencing, dan waktu solat masih lama lagi. Jadi dia mengatakan saya nak solat dulu. Di sini kita mengatakan lebih afdal dia pergi ke tangga solat. Sebab ini akan menyebabkan dia tidak akan mendapatkan khusyuk ini di dalam solat. Sebab ini dia sedang menahan kencing. Begitu juga dengan menahan yang dibuang air besar. Ini semua mengajarkan kepada kita kepentingan yang khusyuk dan elakkan daripada perkara-perkara yang menghidangkan khusyuk, sama ada dalam segi penglihatan, sama ada dalam segi menahan kelaparan, sama ada dalam segi menahan yakni buang air kecil, buang air besar. Apa saja yang perkara yang dapat menghidangkan khusyuk, Nabi mengajarkan kepada kita elakkannya dan usahakan atas khusyuk yang di dalam solat. Juga apabila kita masuk ke dalam solat, dalam keadaan tenang. Itu sebab dalam hadis yang Sahih Muslim, Nabi melarang orang berlari masuk ke dalam saf. Jadi kalau kita lambat, jangan kita berlari. Walaupun biasa di masjid, lebih-lebih lagi ini kalau imam ini baru nak rukuk, nanti kita biasa ini dengar ada jemaah bersalat, dia berlari. Apa sebabnya? Sebab nak mendapatkan rukuk bersama imam. Tetapi yang perkara yang sunnah adalah tidak berlari. Tidak berlari. Kita akan mendapatkan dari pahala insya-Allah. Daripada hikmahnya adalah berlari ini dia menghilangkan kita dapat khusyuk. Sebab kalau kita berlari dan kita tengah-tengah dan kita masuk Allahu Akbar, kita baca pun yang ni, kita baca yang ni Fatihah dengan tengah-tengah ataupun yang ni kita rukuk dan sujud dan sebagainya, susah yang ni kita nak mendapatkan khusyuk. Jadi bila kita masuk ke dalam solat dalam keadaan tenang. Kalau kita di tempat kerja misalnya dalam keadaan stres dan sebagainya, kalau kita ada masa, jangan kita masuk dalam solat dulu. Relax dulu. Kalau kita perlu duduk, kita duduk dulu. Kalau kita perlu minum air dulu. Jadi bila kita nak masuk dalam solat, kita masuk dalam solat ini dalam keadaan tenang. Kalau tempat terlalu panas, kita cool badan kita dulu. Sebab kalau kita masuk ini dalam tempat-tempat misalnya nanti panas, kita berpeluh dan sebagainya, ini juga daripada perkara yang boleh hindarkan khusyuk. Sebab ini kita dalam hati kita bila lepas solat nak habis, supaya aku dapat keluar daripada ini bilik sebab tak tahan ini panas. Jadi ini juga daripada perkara yang kita perlu menjaga ni. Ada orang yang mengatakan, tapi walau macam mana pun kita tak dapat khusyuk 100%. Walaupun kita tak dapat khusyuk 100%, tapi kita dapat khusyuk lebih 3%. Itu lebih baik. Yang ini sekarang mana lebih baik? Satu orang ini dia mengatakan, saya bila solat, saya boleh mendapatkan 30% insya-Allah yang ini khusyuk. 30%. Tapi kalau saya jaga ini betul-betul, saya boleh dapat lebih 5%, 35%. Kita mengatakan go for 35. Walaupun ini 1%. Sebab ini di dalamnya ada pahala ini yang besar. Jadi syaitan akan mengatakan, alah buat apa dia kau nak usahakan ada khusyuk, kau macam betul lah dia. Macam mana solat ini kau juga ini tidak akan dapat khusyuk. Jangan kita termakan waswas syaitan. Sebab syaitan nak kita kecewa. Syaitan ini nak kita solat yang ini tanpa khusyuk. Jadi dia waswas kepada kita, dia mengatakan, kalau macam mana ini apa yang kau buat ini pun sama juga. Dia tidak akan memberikan apa-apa besar yang kita solat. Maka ini perkara yang kita nak kena berjaga-jaga. Saya rasa dah masuk solat isyak ya. Betul. Yang kita berdiri di sini insya-Allah. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada kita taufik ini dan hidayah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum